So hi guys, good evening. Isor ke thanks di ase. Iman din bhal hoina aro ahina din bi jaise, ena nai to rati bi ahi jaise. Ai already dukan khulise, ena na kali rati to 12-1 baje te homaise. Aji to din bhar ena busy thakise. Aro ena na etia ena chuti hoina aji to 9 te bon hoise. Customer olop rush thaka para 9 te bon hoise, ena na etia ena rest hoi ase. Baki to gusol kuri ase. Aro pura aro safai khan khub kurina aro humabole ase. Pura safai khan ki ki sob bishi kuribole ase. Etia bi pending bishi ase kam. Etia to upai nai, life to enika he jabole ase, life to enia busy kurina jabole ase. Ek kisim enia life to busy thaka bhal ase de. Day bi najana jai jai enia enia na. Bishi bhal ase. Etu sob to Isor para ase, aro apni khan laga morom karne ase, apni khan laga morom para ase. Bishi dur dur jaga te bi visit kurina ahi ase apni khan. Apni khan ke bishi thanks. Review bi bishi bhal bhal di ase. Aro chef to ami la maiki ase. Tai para kuri ase. Moi jun pala pali ena na. Sob help kuribo ena na pala pali moi jun para kuri. Ketiaba to delay bi hoi jai, biya napabi aha manu khan ke. Aro etu ekla nohoi na moi jun bi para tak to ekdum bhal para run kuri kuri ase. Like, sapha kurina ena na, ekdum khala bi ekdum special, ekdum tasty kina banai na apni khan ke khilabole koshish kuri ase. So please, continue supporting us by watching our video and also do visit our stall also sometime if you get free time. Chalo, thik ase, to kotha bishi nakobo, ena na moi 2-3 days la clip loina ase, olop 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 na, sob to lobo napare, like comfortable camera khan kunba ahibole mon jai na koi khan, aro ena ena la part part khan na ena la loina ase, kunba to like comfortable nathake na, etu para osor osor te bi lobo napare, enika ase. So etu khan bi sob with permission ase. By chance kunba ahi kena thakile bi, etu khan bi sob with permission ase. So, okay, kotha bishi nakoi na ni, tate para shuru kuri video tu de. So guys, already open hoise moikhan ena hoina etia, this is first, etu ase first visit ase moikhan la channel te sai na ena. So, Hope Academy para ase tahan. Moi la maiki toh already kam kura shuru hoise. Etu ki ase? Mix chana na? Bacha khan karne. Bacha na mix chana. Etu khan banai na already complete hoise etu. Aunty, spoon ase na nai? Spoon ase toh. So, khai na bhal thakile next time ahibi de. Chalo. Etu bi aise chuti hoina exam dali na. Aro kuri koile tu etia tu like, pani puri rakhi na ase. Aro tai laga special etu veg pakoda. Khali veg de, etia tu iman serve kuri ase, veg serve kuri ase. So etu tu pani puri laga ase. And pani puri la pani. Number de dali dibi. Etu tu momo laga, momo chow laga. Uncle ke dibi apni. Etu tu pani puri, etu tu kiba la ase? Jal chana. 0952. Etu momo ase. 22. So guys, etia moikhan serve kura tu like momo, chow, pani puri, veg pakoda, aro like, iced tea. Aro eman serve nakure, etia tu olop olop ena kurina starting kuri ase. So yesterday para start kurise, etu shuru hoise, olop olop eni ekta ekta ena sell kurina na. Ghor compound bahar te ase. Etia tu like koa nishina, like eman staff narakhia hoise, nijor para ase, ki hoile bi ek din te 50 hobi, 10 taka hobi, 20 taka hobi, eni paile bi light fitting kuri ase etia. Tani na eni na etia rakhibole ase. Sweet Home te, sweet shop te. Tate thik phelai dile tu etu par kurina ahibo. Tu direct ase. Etia bi aro customer ahina ase, moikhan fast food te maiki laga. So, sabi de etu. Ki chana ase etu, mix chana na? Aro etu pani puri laga. Aro etu ase. Brother Dev. Hosa ase. Hosa ase. Sorom nakhabi na ase. Brother khan bi ahina ase. Chalo, enjoy. Okay. Etu veg paratha. Aro aise etu bi. Moikhan la gari bi. Aise. Hello guys, so welcome to my vlog channel. So, Hat sapa ase de. No complain. Tala speciality veg pakoda. And the rest to slow and steady ahibo. Customer khotom hoise etia. Sapa bi kuri dise. Saman bi pura khotom hoise. Etia to aru jaina notun lobole ase. Pani puri bi nai hoise. Anise? Ki ase tate? Pakora. Oh, pakora bi sob khotom hoise to. Pura khalas. Bishi waste kori nai moi to. Moi to hat theng pura hilai na. Tai laga speciality etu pakora dana bishi bhal jai ase. Puri ase thik pura. Thank you, yeah, for making my teeth shine. Thank you for making my teeth shine. Apni la date shine dikhi ase moi nai. Pani puri bi khotom hoise. Pani puri bi nai hoise. Tai la pani bachi ase. Nokoli bi dokan kote ase. Etia aro third, fourth day ase etia. Acha, third, fourth day. Etia sabi achanak te aro customer eman rush hoi jaise aro. Aro etia ase. All customer man na. First to last tai stand thake. Tai la naam ase Kathu. Kathu na? Yes. Tai bi actor ase. Tai laga film bi apni khan dikhibo pabo etu. Ki asile? Mechanic Dada. Mechanic Dada te apni khan jana check koribo. Bollywood la ase. Etu Bollywood te kobo la? Hoi, Bollywood. Oh, Bollywood te tai bi shoot kurina ase. So apni khan bi sai sabi check out kurina. Aru etu ase moi la maiki full busy. Imna ase yate. Tai toh age te koa nishina kobi toh aro. Pani puri koina. Kobi na? Pani puri. Jor para kobi na? Pani puri. Tai age te bohi ase, bohi na pani puri, pani puri, pani puri na customer ke tani na ulai dise. Pani puri. Aji toh chow bana nai. Ena na khali etu dusra item. Tai la item etu ekla rakhise ena na. Hoile bi etu bi bishi sales bhal hoise. Isor morom para aro apni khan support para. So, etia toh evening phale hoi ja ase. Thik ase, aro dikhai thakibo aro. Jane apni khan ke bi dikhai dibo. Etu momo ase, tai para momo banala. Pani puri. Chana mix na? Acha. Chana mix. Mostly order kura la opor te ase, tai khan green chilli mangise, green chilli ase. Evening hoise, closing ceremony ahise etia. Group 1, group 2 ahina ase. Sob group kiman ase apni khan? Group kiman ase? Group 4 na? Okay, all right. Chalo, like and subscribe. Thank you. To tahan bi ena pani puri kha ase. Etu tu with permission ase de sob. Actually, manu khan bishi comfortable na thake, like, camera te ahibole la na, to, like, I'm not taking without permission de. Video bana to, like, without permission na loi na to na kore. So, with permission para video bana laga ase. So, apni khan bi sorom, eku nai, sorom na khaile hobo. Apni khan bi eni ahile hobo, sorom na khaile hobo. Moi video na lobo. Any, like, time time te moi update dila ase de. This time la to YouTube te dala nai, like, moikhan kam chola hop, khuli lo piche na, etu para ase. So, etia toh sabi toh, etu ase veg pakoda. Bar bar dikha ase, hoile bi etu sobse sundor nazara toh etu ase. Taste kurise na pakoda toh. Aji toh Maharani, Mahajan ke bi bishi morom lagise. Non stop. Hoile bi ena life toh busy thakai bhal ase, unstoppable. Hi. Say hi to the world. Hi. Okay, all right. Che, sob manu koise de. Dunia manu sob ke hi koi dise. Okay. Thik ase to, like, sit sabi. After complete setup, after complete setup, etu stall la naam ase Fast Food Corner ase, Fast Food Corner. It's in Naga United, Naga United, near Hope Academy. So you can also visit anytime. Chalo. Time paise to, ita to ki banabole ja ase aro? Chutney. Chutney? Chutney, momo. Acha, rati to hoile bi And pani puri. Enough hobo na ki na? Pani puri. Olop bachi ase. Pani puri fry kuribole ase. Momo to nai hoise na? Momo nai. Momo to all total 13 plate. Gone 13 plate dise ase. Acha, momo to 13 plate dise ase aro pakoda bi more than that jaise. Aro pani puri to bishi jaise. So, thik ase. Setup khan to sob kuri dise, light khan bi sob moi para fitting kurise. Ekdam pura fitting up kuri dise, ena nai to table chair bi setup kurise. Chalo, thik ase, to piche te log kuri dibo. Gari, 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 gari. Guys, ita close kuribole thakisile, thik group ekta aise aro. Yate colony la chokra khan sob ahina jama kurina ase ita. Tahan last moment te chow momo nai hoise etu para. Acha to tahan pani puri khan aro etu pokora khan khai ase. So closing kuri ase ita, mohan bi aste aste 8 baji hole ase. Hi, thank you so much for coming de. Bishi dur para sabi de, etu visit kurila ahe ase. Bhai na. Bro, kina lagise? Live te review hudi ase. Manu khan bishi khushi na pai de hoile bi. Manu khan sob koi ase bhal ase na. Acha, nijor ke press kuri ase. De, dost de. Okay, good night. Jai na video loi na review hoi di dise moi. Hoile bi bhal ase. So guys, aji la video tu etia end kuribo. Apni khan by chance khushi paise to, please do like, subscribe and share de. Thank you. Thank you for watching. God bless you all.